Дала тӀехь беркате йойла вай, да, массо а вуьгучунах лардойла вай. Вай ма-хаъара, Ӏамар-Хьаьжа болийна болу некъа тӀехь уггар коьрта долуш долу дакъа нохчалла дин хьалха а даьккхина, вай бусалба долуш нохчий хила деза вай аьлла, дӀаболийна болх тӀехь къахьоьгуш хьадогӀуш ду-кх вай ша дерриге а. Вай обычай, самобытность, культура, духовный ценность уьш ца хилча, нохчий хуьлуш вац, мотт хаарах ма ца хуьлу нохчий. Нохчий уггаре хьалха мотт хаа беза, мотт хууш, цуьнан цӀена гӀиллакх, Ӏадат, гӀуллакх, юкъахь деца-ненаца, йиша-вешица хила дезаш долу гергарло, тунцхоша, ненахоша, дехоша, молча ала дерг хаа хууш хила дезаш ду. И дӀа вай тахана хьагуш долу хӀуманаш вай мел дукха белхаш беш хилчий, кегий бер интернет чу довла, чу долчу чохь гел мел даьлла вон хӀума доьшуш, хӀу ша беш вон хӀума доьшуш волчара шен гиннарг скопировать до, распространять до цо. Ай, бакъалла бакъ ду моьттуш, тӀекхуьуш долу чкъурхула нах вай, нохчийн мотт шира мотт бу, шира мотт хиларх тера дуккха а догӀун вай дешнаш ду, вайн мел ду ца хууш, хӀинца уже догӀун бовш болу меттанаш юкъабахийта наб бу нохчийн мотт. И вай къоман доккха яхь ду. Иза вай яхь, юьхь, гӀиллакх, гӀуллакх, доьналла, массо а ма догӀу вайгара хьайоккхуш долу хӀума ду-кх ша дерриге а. Цундела истехь вай кхоьллина цхьа ши комисси яра, дуккха а белхаш бинера. Болх барх вай чохь ца доьу догӀун, ара а долуш, именно университеташ, институташкахь нохчийн мотт ца буьйцуш болнаш бу, цаьрций болх беш, школашкахь нохчийн мотт ца хууш болу бераш хьагулдина, цаьрцин болх беш, детский садехь дуккха бераш ду дац нохчийн мотт ца хаьаш. А хӀунда ду хӀара иштта хаьттича, садикехь хуьлий, ё мультфильмехь хьовсий хӀорш бохуш, дас-нанас, дас и шен зудчун воля яр бахьана долуш, бер шен мулукъ кхуьуш ду дац тхуна. Ас хьалха аьлла, хӀинца боху шуна, хьалха бер дац, тхан бераш ша деш, цхьа Ӏайшат йоцург ду, детский саде лелла мац, школе лелла, мультфильмехь хьовсина, массара а ду тхан чохь нохчийн мотт бийцина. Уьш лелча садике лелаш бу уьш, уьш хьовсуш бу, мультфильмехь хьовсуш бу уьш. Ну, гӀазкхийн мотт хаа хаьа царна, ну, нохчийн мотт хаьа царна. Цундела мел ладна болх усилить бархьама ду, вай кадровые измененеш хилла. Алла Султанович полностью председатель а хӀоттийна по языку, по истории, массо а йолуш долу хӀума тӀехь, координация деятельности, оьшуш йолу финансовая помощь, массо а агӀор тӀехь. Кху чохь шу баккхийнаш, целый институт шу, энциклопедия шу дац. Шу юкъара дӀадовла дада, шу юкъа дадойла, тхуна хир ма хуур дац. Цундела шу юкъахь доцчу даш тхуна тӀекхуьуш долчу Ӏорна бух охьабиллина хилчи, стил кхидӀа белхаш беш хилча, тхо чохь министр информации, печати, национальной политики, мультфильм хӀумаш нохчийн маттара яхьмало уьш. Вай министерство культуры куколш ловш бел, кукол театр хӀу церан. Уьш задействовать мин езаш йолу оборудование эцна, нохчийн меттан мультфильмаш нохчийн матте йохуьйтуш. Уьш яржош, уьш гойтуш, хӀу хӀума вайн дарур долуш хӀума де, вай талантливый вовшах тоьхна, царна фонд ден, царна гӀо, накъостал деш, истехь болх организовать бича, уьш мультфильме нохчийн маттахь хьовсур бу уьш. Царна нохчийн маттахь дуьйцуш долу дешнаш хуур ду, да. Цара хоттур ду, и хӀун дош ду аьлла дац. Алса дош ду дац. Рамзан Ахматович, в соответствии с вашим указом республики функционирует экспертный совет по сохранению и развитию чеченского языка. В 2019 году рабочая группа экспертного совета разработала свод основных правил орфографии чеченского языка. На основе новых правил орфографии в 2022 году переизданы все учебники чеченского языка и литературы для школ Чеченской Республики с 1 по 11 классы. И чӀогӀа боккха болх бу, Рамзан, бина, и ахь и болх ца байтинехь хир боцуш болх бара, отдельно финансирование яра ахь цунна открыть йина. В 2020-21 годах рабочая группа экспертного совета разработала и выпустила в свет большой орфографический словарь чеченского языка в 10 томах, общий объём которых составляет 8400 страниц большого формата. Словарь включает 140 тысяч слов и более 1 миллиона их словоформ. В настоящее время завершается однотомный орфографический словарь чеченского языка объёмом более 1000 страниц большого формата. Словарь предназначен для учащихся и широких слоёв населения. Также, согласно вашего указания, в 2021 году в республике создана терминологическая комиссия Чеченской Республики. Рамзан Ахматович, ахь хӀара совещание йичи, цхьа новый импульс эр ду-кх, и хир яра тхуна план работы разработать йина, ас хьуна представить йийр яра, грантовая поддержка, финансовая поддержка хьалха йина йолуш ю, гӀай яздархошна, кхечарна стимул хӀума еш, болх дӀаболийча, ахь ма-аллара, вай словариш, учебникаш издавать яр гӀуллакх хир дац, широкий массах и буьйцуш ца хилча, и мотт мелла школашкахь, садикашкахь, тӀаккха белхан меттехь нохчийн мотт бийца а буьйцуьйтуш, дополнительно ас хьуна представить йийр ю вай накъосташа бохуш йолу предложение. Дика ду, вай бахьа, хьан хьол. Рамзан-Хьаьжа, хӀинца гӀалас хьахийна болу и болх, хӀара нохчийн меттан нийса язъяр бакъонаш хӀорш цхьаъ хила еза массеран аьлла, ахь хӀотӀа байтина балхо бух охьабиллина, кхидӀа бан безачу балхашна нохчийн меттан 10 том йолуш йоккха дошам ю араялларг. Делахь иза лелае практически яккха волавелча, и йоккха ю, лело хала ю иза, Рамзан-Хьаьжа. Эс тӀехьа хӀинца хӀинца нохчийн меттан институто беш болу болх коьртаниг вовшах а тоьхна, цхьана томе и ерзор йолуш йолу болх дӀахьуш бу. Дала мукъалахь, тӀедогӀучу шеран чекхъер ю аьлла дог теша ду. Нохчийн меттан институто интернет чохь бан безачу белхашна хьалхо ахьа хьайн цӀарца кехат а яздина, Москва Яндекс переводчик олуш йолчу белха тӀехь бан безаш болх бара, и хӀошара оха дӀаболийна. Шен маьӀна долуш йолу 1 миллион предложение вай нохчийн матте перевод йина яккха йиш ю, делахь хӀора шарахь тахана долуш долу терахьана 20 эзар предложение бен яккха ца елла, тхуна и болх кӀезиг хетта. ТӀаккха нохчийн меттан институтехь, тӀаккха куьйгалло хуьйцуш оха и болх бина, хӀунда аьлча хьалха хӀиттош долу декхар суна и лахара и хетта дела. Цул совнаха вай йолуш йолу Ӏаматаш керла бакъонашца язйинехь, юкъара содержание хийца еза аьлла барт хилла тхан. Тахана йоьалгӀа класс вай хьалхара школа олу цунах, эс тӀехь болх бина тхо девлла ала мегар долуш болх бу. Эс тӀехь йолуш йолу халонаш муха яра болх бан дуьйладеллачу хенахь нохчийн маттахь язйина йолу детский произведенеш чӀогӀа кӀезиг карийнера. Эца юкъа яхийта хийца хӀума йоцуш, тӀекхуьуш болчу къонашка тӀехь, яздархошка заказывать тӀехь яеш, уьш эца юкъара дуккха хийца а хуьйцуш, вай уже йийца яьккхина, уже кийча вовшахкхетта ю иза. Электронный версия йина долуш дохку. Ича вай чекх ма-даьллина, пхоьалгӀачу яра 11-гӀачу классе кхаччалц. ТӀаккха ахь елла порученица оха хӀошара исолгӀачу классехь яла езаш йолу нохчийн маттахь ОГЭ экзаменан, цуьнан тӀе къаьстина тидам бахийта а беза, объективность, деш долу жамӀ а, дуьллуш долу оценка нисдарехь. Эс тӀехь оха болх дӀахьош бу, цул совнаха хӀошара ишколашкахь йолуш йолу нохчийн меттан, литературин кабинеташ, оформление эр ду-кх цунах, оха кхечу тайпара долийна, хӀунда аьлча вай даима меттан буьххьехь дуьйцуш долу Дела реза хилла, Дала декъал войла бохуш долу дешнаш, уьш тӀехь язъян ца хууш, халкъ юкъахь дуккха болу дела. Иштта нохчийн меттан институто яйина юкъаяьккхина интернет чохь вай дозанал арахьа болуш болчу нохчашна хаа еша «Урок 95» аьлла цхьаъ, «Дешархо» аьлла шолгӀаниг, шиъ сайт болх беш ю вай. Эцу тӀехь керла йолу и нийса яздар бакъонашций, и хийцамаш эцу тӀехь бан безаш бу. Нохчийн мотт школехь хьехарехь цхьа хало ле хьоьхуш бац аьлла тхуна цхьа а ца карадо, делахь нисдан дезаш хӀуманаш дуккха ду, уьш оха дӀа а нисдийр ду, иштта бу-кх тхо бан лелош болу болх. Баркалла, Реза. ХӀора поэте, писателе, массо а меттахь нохчийн маттара болх дика бинарг ву, Султан шен донка. Отдельно поощрение хир йолуш, награда хир йолуш, цуьнан хӀоранна шен-шен примерно цуьнгара вай заказ йина дац, хӀоранга оьцур йолуш дац, цунна цу бин болу болх, стехьа болх бан беза мегар ду дона. Вай тӀедогӀуш хир дона, «Даймохк» вай нохчийн газет ду, и цхьаъ бен вай дан дац, цуьнан 100 шо кхочуш ду, приурочен, и денна вай дуккха нохчийн маттахь телевидение, радио, газеташкахь, интернет-ресурсашкахь цунах лаьцна болх беш, цунах йоккха хаза мероприятие, конкурс шина, мела соревнование шина, задание елла, ийсамаш латтош ю ахь дона нохчийн мотт. Массара дона правительствон дакъа лоцур ду, иза дийнахь аьлла дац цхьа а. Дешнаш мел хаьа, муха хаьа, дойза, ца дойза, хӀума дӀагайтича, ю-ю хаьа, ца хаьа дона. Цхьа хаза йоккха мероприятие, дика болх бинарш билгал а бохуш, вон болх бинарш юкъара дӀа а бохуш, иштта цхьа болх бан беза кхуьй дац дона. Цхьа вуй вихина. Хьан пурбанца, Алла ара суна тӀедогӀуш шарахь нохчийн маттахь газет арадалар 100 шо кхочуш ду. Ахьа и шо хьайн омрица нохчийн меттан шо аьлла билгалдаьккхича, массарна боккха а хир бара цунах. И дийр ду-кх вай, да. Дела реза хир дона. Нохчийн меттан шо дона. Лаьтта вай массеран дона.